Okay, how's it going? Geërgerd, Sofie, naar beneden dan. Oh, mem. Wow! Dit is toch hilarisch? Alles in miniatuur. Nou, op kast zitten. Ja. We vielen krekt een reus. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. De ôfrûne dagen ha we fet relaxed by Saap en Boukje west. We ha der lekker yn de bosken kuiere. Ik koe der even in waskje draaie. We ha spultsjes dien, hè? Oh, Ildo. Ja, dat is fetsje, ja. No binne we ûnderweis nei ús folgjende stop, want wêr gean wy hjoed hinne? Pippidoarp! Pippidoarp! Hast sin yn? Ja! En wat hasto yn dyn hier? Pippiflechjes? Ja, wy ha dus hiele leuke dagen hân. Eefkes niks, even lekker relaxed. Boukje hat hiel goed op ús past, wy koene der lekker dûse. Se hie in riappeltsje mei blomkoal, hearlik. Nou ja, we binne hast by it Pippidoarp. It skynt hiel leuk te wêzen. Nou, en ik fyn wol, as je yn Sweden binne, nou ja, dan wy ek even by Pippi sjen. Dus ja. Sa dat fetsje, ja, ik sjoch it, ja. Moai bekje. Nou, de bern binne hiel entûsjast, sa't jim sjogge. Ja. Wy gean op nei it Pippidoarp. Ik soe sizze, ferjit net te abonnearjen en te liken. En wy nimme jim hjoed. Wer mei! Wer mei. Welkom. Nou, we binne der, jonges. Ik bin benijd wat we allegear sjen gean de saken. Ja, dit is wol iets, dit is in Pippi-winkeltsje, tink ik. De polysje, nee. Oh ja. Hier sit de oare polysjeman. Hjir de polysjeman. Oh, mar sjen hoe skattich it dit derút sjocht. Al je hiele lytse miniatuerhûskes soart fan. Sjoch ris even hoe it derút sjocht. Is der ien? Sjoch, wat kopkes stean hy. En in poes achter it rút. It is in hiel donker glês, kinst net derhinne sjen. Sjoch, hjir kinst wol even nei binnen sjen. Oh ja. Hallo. Sjoch, dy hat in taart yn it gesicht. Nou, we sille even sjen oft we kakelbont fine kinne, jonges. Oeh, leuk. Dit is iets. Oh, mini-hoeske. Dat is leuk. Is toen wat erheen aan het brukst. Als ze bukt is, is er wat erheen. Ja, wel heel wel. Hé, ik kin hier stean. Ja? Lekker is er hier stean. Hilda! Hast du in moai hoeske, Hilda? Ja. Ik bin boven dy. Ja, dat kin krekt. Hi. Ik kin hjir wol stean. Ja? Ja, sjoch mar. Folgens my binne we by Villa Kakel. Pippi. Oh, hjir komt ek in toanielstukje, Hilda. Ja. Villa Kakelbont, jonges. Wy kinne hjir moai in toanielstukje aan sjen. It begjint sa. Soe Pippi ek komme, Hilda? Ik tink se wol. Mar Pippi dy giet altyd troch de ruten en sa. Ja, dit is wol hiel cool hûs, hè? Applaus, Pippi. Goed zo, Pippi. Tror inte jag kan dansa schottis. Har du sett någon göra språng såna som jag gör? Tror inte jag kan dansa schottis. Ah! Nee, dit ska we goed zwaaien. Oh, Pippi sjocht dy net. Het staat hetzelfde plekje. Zit al alle zaken. Ja, Okay, how's it going? Pippi is ferstoppertsje oan it spyljen, hè? Ja, kom niet in die podcast. Ja. Wat? Ja. Maar de hele tijd. Nou jongens, en wy meie gewoan yn Villa Kakelbont sjen. It is wol wat drok, dus even sjen, maar ja, toch krekt even gluren. Keukentje. Ze sliept op de bank. Ja, ze sliept op de bank, hè. Papa, rustig. Oeh, zie je noch in wenkeamer hjir, sa? Noch in keamerke? Oh, hjir kinst omheech. Met wat balkon. Wol in hiele leuke Pippi hjir dit. Spielt echt supergoed. Hilda dy wol nei Pippi ta, dy hat mar ien doel. Wy kinne har aanst no even opsykje. Oh, se is dit net fer. Se is drok op skilderjen. Fuortstappen. Dan bin ik op solder, jonges. Oh, no, dêr even hinne. Moatte we even wachtsje. Ja, hjir is ek noch in bedsje, jonges. Dêr komt Saco. Hey, tada! Se dogge ferstoppertsje. Ja, ik sjoch it. In ferstoppertsje. We sykje de piraat. Se binne noch steeds op syk nei de piraat. Dy hat him ferstoppe. Bern, of Pippi nimt alle bern moai mei har mei. Dat is wol hiel leuk dit, hiel ynteraktyf. Ha we him al fûn, Sake? Nee? Ik hear al wat. Oh, ik sjoch him. Hy sit hjirboven. Hjirboven sit er. Sake sit neist Pippi. Wy sille no efkes wat ite, hè? Ja, visvingerkes en natuerlik Zweedse gehaktballetjes. Dus even in plakje opsykje wêr we sitte kinne. Do bist echt in lytse Pippi, hé. Mûle noch fol? Oh, no, Rob moast wer in hapke ha moast, lytse Pippi. Hap. Lekker? Nom, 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 nom. Ja, jongens, we krije wat drupkes rein. Wy woene noch nei in foarstelling ta, mar miskien moatte we oars mar achteroan sitte mei in paraplatske of sa. Want Ildo is toch wol hiel erch fan fan Pippi. Dy wol hiel graach wer Pippi sjen. Dus, Hey, Saki! Noch in happy? Yn it hûske hjir, yn it kraanhûske. Dêr is Sake. Ja, dizze nei opite, dan meisto ek hinne. Noch twa hapkes. Hast op. Wêr gean we hinne, Hilda? Science Safari? Dat boatsje fan verpakking, Oh, ja. die gaat naar Science Safari. Dat boatsje fan de Science Safari. Ja, ik sjoch yn dat it goed giet. Ja, giet perfekt. Doe een zakje. Zakje, klem him yn. Sake, druk op de noodstop, dit giet op kop ferkeard. Ja, oeh, krekt op 'e tiid. No, twadde toanielstik. De bern fine it hiel moai leau ik, dus we gean noch in kear sjen. Iets oars. Foar wie wit dat hynder wol wat te dwaan moat. Wol leaf fyn ik, hè? Liep it? Had ik dat boerkje voor. Had ik de drie laat helle. Ik sjoch har heit. Oh ja. Pippi har heit komt der. Wêrom is er sa'n spiler? Pippi. Papa. Pippi. Pippi! Oh, min unge kom här! Är det sant? Är det verkligen du? Det kan du inte hoppa upp och sätta dig på, Pippi. Det är jag. Åh, jag har längtat efter dig. 15 lappor i min kista måste jag ha för min mage är tom. Du kommer ihåg. Klart jag gör, Pippi. Ett år! Ett år går fort. Maar dat komt omdat Pippi heel sterk is. Ja, Pippi is hiel sterk, hè? Har du sett min apa? Min söta fina lilla apa? Har du sett herr Nilsson? Ja, han heter faktiskt så. Har du sett min lilla, min lilla lille Ulla Illa? Och då vill du veta varför Lilla heter så. Där bor ju Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahoppsan så. Där bor ju Pippi Långstrump. Ja, där var ju faktiskt jag. Do, Pippi! Do, Pippi! Je komt er samen wat in. Ja, jag tror nästan att jag skulle vilja bli en sån där sjörövare jag med. Alltså, vadå? Giet de reis hinne, jonges? Nee, nei Pippi ta? Ja! Gean je achter Pippi oanfaren? Wow. Sille we nei it grutte skip dêr? Dat grutte boat. Kom mar, gean nei it grutte boat. Kom mar mei. Hantsje. Leit dêr in rails dan ûnder? Nee, sjen, moatst mar sjen. Kom mar. Nee, ik wit net hoe't it sit. Hippedee. Sake, wolst Hilda ris in hantsje, ja? Ja, dat hoecht net. Ja, Sake mei in hantsje, Hilda. Silst de kanon ôfsjitte, Sake? Oeh, hjir moat de badpak oan, ja. Klimmuorre. Heit dy helpe, Hilda? Kinst ek wol even klimme. Hâld tou mar goed beet. Dêr kom ik echt. Dy kinst wol hinne, toch? Ja, goed zo. Ik, dat ga echt net sa fier nei beneden en dan. Oh, mem! Wow! Ja, jim doarre wol. Oh, moatst even trochrinne, Sake, dyn suske komt deroan. Eelco kin al sneller as Sake, jonge. Maar ik klim even. Oh, do wachtest op har. Goed zo, Hilda. En plof. Spring. Pjoe. Goed zo, meid. Dit is wier. Ja, dit is een beetje wierd, hè? Oer de Kijk, een golven. brêge, ja. Een golfbrêge. Sukses, it wurdt steeds djipper, dus je giet mar wat mear nei binnen gean, tink ik. Leuk! Ik ben echt naar. Nou, dit is noch iets. Dit is fan Ronja it Rôversfamke. Dus even sjen hoe't dat derút sjit. I ett huj var solen försvunnen och guldglansen borta. It is echt super drok. Past der net mear by. Mar de dekor sjocht der wol super fet út. När hon hittade hem till Vattinsborgen också genom tätaste vinterkast. Nej, ska vi inte bita på? Det är så! Vi kan inte hjälpa. Nu ska vi inte lukta och såna heliga rövare stryker vi på botten. Säg så! I ett ben. Ja, det är bra Lillklippa! Glöm inte ryggen och bakom öronen också. Skrubba på. Wy bringe jim straks. Oh, ha jim in winkeltsje? Ja, wy bringe jim straks wat. Wat leuk. Wy binne net wat. Nou, wy wachtsje bûten. Ja, doei. Oh, sjoch de ridder. Ja, De taart. lekker. Hjir is de taart. Ja, En dan, Hildo hat noch in lytser taartsje. ja, dankewol. Dit is slagroomtaart. Hjir is dit wol taart, Dit is slagroomtaart. Ja, En dit is de slagroomtaart. En dit is ierdbei, hoe heet dat ook weer? Ierdbei lekker. Ierdbei Ik wil wol slachrjemme. Ja, oké. Alsjeblieft, waar het ierdbei kwak? Nee. Wat dan? Ik wol sin yn wafel of sa. Kijk, kijk, meidje. Ik maak even zien Of moatte we dy helje? Oeh, we kinne mei in echt wafeltsje helje. Waar is Maar mijn romje jim dit wol even Waar is mijn driftke? Kijk, hast je daar binnen liggen miskien? Wat foar húske ha we hjir? Oh, wat leuk. Memmy, ik kin ûnder it doar rinne, hè? Leuk man. Meisje. Oh ja, dank je. Betsjes. Oh, lijkt me iets baasje te koesen. Lekker koesen. Tekkensjoer? Doe mar tekkensjoer, barchje. Dat kin net. Nee, mag ik helpen? Ik ben een beetje bukkerd hier of iets van me. Zo, lees hem hier daar zo. Lees maar door het barchje heen. Ze is lekker sliepen. Zo, lekker koesen. Dit is toch hilarisch? Alles in miniatuur. Nou, op kasten zitten. Ja. Een veel is kijk een reus. Ik zag op alle machten op de bank. Cool. Waar gaan we nou heen? Maar de wafels daar verderop, die over. Oké. Dat is hier. Rennen we goed? Zie je, we kwamen daar bij. Ja. Bij Sarel. Ja. Nou, ik ben bij Sarel. Doe best het ene paardje keer, ja. Oh, dan ben je trek al haast. Wat was zo, hè? Ildo de roze. roze, de Holland Ik wil pop. die tredde. Tredde, maar vanille-ijs en chocoladesaus. En ik wil wel gewoon een bakje koffie. Wat is dat hier? Ja, dat zei ik steen. Lekker man. Nou, maar die eens even zien. Echte Zweedse wafels. Dus hier Jelle en Jannie toen nog eens ook al een keer feest maken. Wist dat nog? Ja, die had toen ook al een keer die wafels bij ons gebracht. En hij had mij ijs en chocolade. En met mijn zaak haar mij. Strawberry en... Hierbij en een slagremmen. Lekker eten jongens. En Hildo had een lekkere? Elegant. Een elegant. Een ijs. IJsko. Een elegant? Oh, een elegant. Lekker eten. Nou, de bandjes gaan even watchen. We gaan even lekker op een bankje zitten. Dan we hebben al heel wat rond. Zo, daar komen ze bij de gleerbaan. We zijn weer bij de camper. Mijn batterij weer leeg, hè? Maar hij met ik leuk hoor, jongens. Tjoe, mam. Ja, wat moest u zien wij dit? Meneer Jansen. Dat, meneer Jansen? Nee, toch? Pippi en do hast menear Nielsen. Nielsen. Leuk man. Fûnen jim it leuk? Heel leuk! En wat fûnen jim it aller allerleukste? Ik tink de Pippi Show. Ja, de Pippi Show. En de glydbaan. En de glydbaan. We hiene ek noch in show sjoen fan Emiel. Dy wie ek wol Mar dy wie wat moeilijker, dy ferhaaltsjes koene we net, hè? En dan kinne we it net ferstean, dus dy fan Pippi dy snapten we allegear wol, hè? Ja. Dy fan Pippi wie wol leuk. Dit is Pippi. Wie mar wat mem ek wol hiel leuk fûn, it hûs mei al dy grutte meubels. Wie in hiele joekelgrutte stuollen. Dit is toch Pippi? En dan giene we troch in mûzeholtsje giene we it hûs yn, hè? Ja, troch in mini mûzeholtsje wêr'tst net sjen koe dus. Nee. En mem, ik wie fol op Do wiest fal, lit ris even sjen. Ylde wie fallen, jonges. Lit dyn knibbeltsjes ris sjen. Fallen, se sprong út de bernewein. Ja, Ylde sprong en út de bernewein terwijl we noch oan it riden wiene. Oh, ferdikke net. Docht it noch sear of falt it ta? Falt ta, bikkel. Ja, komt der wat deroan. Nou, en wat wy no dwaan gean, wy sille even in plakje echt yn de natoer opsykje. We ha allegear al drokke dingen ek dien. Nou, we hiene alleen 2 dagen by Saap en Boukje west, dat wie wol even relaxed. Mar wy sykje no echt de natuer even op. Dus wy gean gewoan riden en dan ergens by in mar en dan sjogge we wol. Do meist der yn Sweden oeral stean, dus dat is wol lekker. Dus ik tink dat we dat dwaan geane. Ik wit net wannear't ik jim wer sjoch, we sille it wol sjen. Mar foar no sizze we, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûmke. Mem, dit moat net kleurje. Oh, Ylde moat dy net kleurje. Omheech en ferjit net de tsjille te downloaden foar dyn tablet of telefoan. Oant de nije vlog. Hey hoi! Hey hoi!